E participacion di un scol manera John Wesley den e cadena educacional ta hopi importante y gobierno mester haci locual ta necesario pa mantene scolnan habri. Ora bo ta 110, 105 mil habitante Aruba tin. Ki mishi nos ta cera un scol? Pero esaki ta tipifica si, mi tin cu bisa. Lastimamente mi tin cu bisa, e ta tipifica si e gobierno aki pasobra si esaki lo tuma lugar cualke otro bario. E por ta na Santa Cruz, e por ta na Tanki Leendert, na Noord, unda cu ta, mi ta garantisa bo un diferente historia. Si lo nan a bolto tur piedra pa mantene e scol habri, pero pa San Nicolas no tin interes. San Nicolas como si fuera no ta biba den nan curason. Pasobra ta inaceptabel un gobierno gewoon wak un scol asina importante. Wak e comunidad cu a sali anochi. Topa hende cu a bay John Wesley e aña cu ami a nace. Y dus 1966 y emocion tabata hopi halto. Nan ta puntra nan mes pakico, pakico San Nicolas, pakico John Wesley. Paso e tabata un scol cu structura y awendia nos muchanan mester di structura. Si mi kier cu San Nicolas merece un extra sosten. Tempo cu nos ta den gobierno, mas cu tur ta contra pa bini mas hotel na Rumi, sigur bo ta corda, tin moratorium. E moratorio di binimento di hotel nos a bisa cu esey no mag di conta pa San Nicolas. San Nicolas si mester por haya un hotel of mas cu un hotel pa por crea e desaroyo tambe pa riba di brug. Ora cu nos a bisa, nos a bay inversion grandi, den, entre otro, e Green Corridor, Waterfalls Boulevard, e parti grandi ta dirigi ariba pa trece e flow di trafico for di San Nicolas y hiba e flow di trafico San Nicolas mas lihe, mas facil, pa tambe stimula e inversion na San Nicolas. San Nicolas merece miho cu loke nos mira awe. Por toca cualkier scol y nos a wak den pasado caba cu e maestronan scolnan ta indica cu tin menos mucha, dus e klasnan of ta cerrando na diferente scolnan y esaki ta un comienso, mi ta kere, di un problema mas grandi mes cu nos tin na nos isla, cu nos ta wak na San Nicolas, y si nos no confronta e problema aki y wak solucionnan clave, nos ta bay sigui wak esaki pasando den hopi scol na tur nivel di enseñansa, y eigenlijk esaki no ta e señal cu nos kier na un isla cu nos kier un futuro briyante anto pa nos alumnonan. Y mi ta pensa cu si nos gewoon bisa nos ta bay cera e scolnan, nos no ta eigenlijk wak un solucion. Nos ta taking the easy way out y esey no por ta e señal di kico nos kier pa nos isla. Y mi ta spera cu e conceptonan cu nos a presenta no unicamente yega na parlamento y gobierno, mas yega na gobernador tambe. Pasobra mi ta kere cu e tema aki, y por cierto nos gobernador ta di San Nicolas, cu e tema aki ta un tema cu ta overheid overschrijdend, pasobra na momento aki ta henter comunidad ta envolvi den e tema aki y na momento asina gobernador di un pais tambe mester sinti gritonan cu ta sali for di comunidad. Un gobernador di un pais hustamente na momento asina cu tin un impasse, caminda cu aparentemente no ta sali for di un situacion cu ta creando un inkietud asina grandi den comunidad, mi ta mira un rol importante pa gobernador Boekhoudt den caso aki pa tuma un paso pa mira con por salba e scol aki, y sigur esey lo ta algo cu ta hopi passen tambe pa un gobernador hasi. Tabata cu e comunidad di San Nicolas a sali y a apoya algo cu ta di San Nicolas. Esaki ta parti di identidad di San Nicolas. Ora bo ta mira cu politiconan ta sali y ta purba desbarata un esfuerso di un hoben di San Nicolas, ta lamentabel. E ta mustra, indica un politico desespera y un politico desorienta. Mi ta kere, manera m'a bisa bo inicialmente, nos no ta aki awe pa duna expresion politico, pero mas bien pa sostene e comunidad di San Nicolas, pa conserva algo cu ta pertenece na nan identidad, y awe por a reaccion. E comunidad a sali a bin cu ex-studiantenan, ex-maestranan, maestranan actual a bini pa manda un mensahe cla na gobierno cu e esfuersonan pa mantene e scol habri mester inicia y mester yega na mesa di dialogo pa sinta.